¿Quién? Hola, muy buenas. Vamos a estar jugando 99 noches en el bosque en el video de hoy. Yo con la clase de... en un equipo de 5 personas. Miren, ya acabo de conseguir mi piel de conejo. ¿Solo somos 2? Mira, solo somos 2. Ah, no, 3. Pero ¿dónde está el tercero? Vamos a hablar. Pero bueno, vamos a conseguir maderita. Bank. El carboncito. Bank. Vamos a ir a rescatar el es por acá. ¿Sí, no? Yo les doy 2 disparos. Y si no se mueren con los 2 disparos, los mato a hachazos. Caer de esta piedrecita. No pasa nada. Voy a salir en busca de un saco bueno. A ver, tú me puedes dar un saco bueno. No un saco viejo, saco bueno. Bueno, no fue perdido. Casi se muere uno de mis compañeros. Ay, Dios mío, que la primera no es un ataque. ¿Cómo soy? Oh, yeah. Bueno, ahora que tengo saco bueno, me puedo permitir. Dale. Miedoso. Que no aparece las primeras noches. Pone. Ay, sabrá.
Primer niño. Al primer y más fácil. Al primero y al más fácil. A ver, tú. Dame. Ay, no. Campamento de conquista, literalmente. Ay, tengo hambre. Tengo hambre. Tengo hambre. Tengo hambre. Tengo hambre. Correle. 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 Correle que te mueres. Correle que te mueres. Correle que te mueres. Ay. A ver si puedo ir ¿Sabes algo? Vengo por el niño mañana. Mañana vengo por el niño. Mañana vengo por el chamaco. Mientras tanto voy a agarrar este. Y también este. También este. Este. ¡Ay! ¡Me persigue el diablo! Porque ese uno lo consigo rápidamente en cualquier lugar. ¿Vieron? ¿Tampoco no? Listo, ya volví. Es que tenía que responder un mensaje. Rapidito. Voy a conseguir comida porque me va a faltar comidita. Piel de conejo, ahorita la agarro. En vez de agarrar comida, la estoy soltando. ¡Lobo! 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 Gracias, lobito. ¡Lobo! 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 Conejo.
todavía saber. Hay mucho metal. Ah, ah, listo. Ya lo abrí facilito. Vámonos a la fogata. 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 Solo soy yo ahorita. Me salió un momentito. Pues porque sí, porque quería. Pero ahí hay ventaja, entonces tranqui. Estoy tranqui. Yo me aburrí de 99 noches. ¿Y si jugamos in game? Mejor. Yo aquí estoy acostado con mi cabeza chueca entre piedras. Y ustedes qué hacen. Va a revivir. Mejor juguemos in games. Juguemos in games mejor. In games. Pero miren acá. El 1 de diciembre. Miren, dice que nos van a dar 15 giros de poder gratis. A ver, esperen. Voy a contestar un mensaje. Bueno, vamos a jugar in games. Solo una partida y termino el video. Entonces esperemos ganar, caballeros. Esperemos. Welcome back, my friends. Ah.
Uop, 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 uop. Ah. Bueno, nos vemos cuando inicie el juego. Entonces, bye. Uop. Nos vemos cuando inicie el juego. Uop. Voy a correr en 3, 2, 1, 0. Uop. Ya inició. Tranquilamente voy a intentar llegar a la final. ¿Por qué no? ¿Por qué no? Bep. ¿Saben algo, chicos? Esto lo dejaremos para otro video. Para otro video dejaremos eso. Porque ahorita ya estoy muy cansado. Me quiero ir a dormir. Y dejaremos el juego del calamar para otro video. Entonces, bye. Se me cuidan mucho. Y vean el video de Rodon Braindot. No se imaginarán lo que me salió.